Las autoridades rusas pronuncian que más de 500 tripulantes fueron evacuados y que la causa está bajo investigación. Moscú reconoce que el buque resultó seriamente dañado. Según Maxim Magnek, administrador del estado de Odessa, Moscova fue atacado con 2 misiles de crucero Neptune. El buque llamado Moscova es uno de los más importantes de la Armada rusa. Además, es el principal activo en la defensa aérea de la zona de Odessa. Moscova tiene 186 metros de largo y está armado con misiles antibuque y antiaéreo, como torpedos y cañones navales. El arsenal incluye 16 misiles supersónicos antibuque P-1000 Vulcan, que alcanza los 800 kilómetros. Además, su armamento convierte en erizos a cualquier amenaza. También es conocido como el asesino de portaaviones. Se empezó a construir en 1976 y comenzó a navegar en los años 80, bajo la bandera de la URSS, con el nombre de Slava, que cambió con la llegada de Putin. Además, se convirtió en el buque insignia de la flota del Mar Negro, por papel clave en donde protegió a la aviación rusa en Siria, tras el derribo de un avión por parte de Turquía. El crucero ha liderado en las operaciones marítimas rusas contra Ucrania, incluido el bombardeo en tierra con sus misiles. La desactivación del buque pone un riesgo más a la Armada rusa, ya que hace un mes perdió al jefe adjunto de la flota y se quedó sin un escudo antiaéreo en su frente en el sur. Para las fuerzas de Kiev es un gran avance, y analistas mencionan que han golpeado el corazón de la Armada rusa y el orgullo nacional. Alexandra Villacrés, UDLA Channel.